Шупашкарти хӑш-пӗр чарӑнура нумаях пулмасть молокоматсем, сӗт сутакан автоматсем вырнаҫтарчӗҫ. Ҫапла майпа хула ҫыннисене тин сунӑ сӗтпе тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Молокоматсем мӗнле ӗҫленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр. Молокоматсем пуҫласа Европӑра тата Америкӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Аппарат фермерсене тӳремӗнех хӑйсен продукцине сутма, халӑха вара экологи енчен таса сӗт илме май парать. Ку молокоматсене пӗр 7-8 ҫул каллах Италинче курнӑччӗ хамӑр. Ун чухне кулса иртсе кайнӑ ӗҫ темелле ӗнтӗ, ҫавӑн пек интереслӗ. Пирӗн манче приживаться тӑвать шутламан. Вара халь пӗр 3 ҫул калла Мускавра ҫак проектсене куртӑмӑр та Сергей Разиновичпа вот кайса пӑхса, интересленсе килсе, веҫ ӑнланса килсе хамӑр манче Чӑваш Республикинче ҫак проекта ярас тесе кӑмӑл турӑмӑр. Шупашкарта пурӑнакансем ҫак ҫӗнӗлӗхе хак пама пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Молокомат икӗ пайран тӑрать. Пӗринчен савӑт туянатӑн, тепринчен сӗт тултаратӑн. Пӗр литр кунта 25 тенкӗ. Лавккаринчен йӳнерех ку. Сӑмах май савӑта килтен те илсе килме юрать. Молокомат ӑшӗнче холодильник пур, сӗт уйрӑм танкра вырнаҫнӑ. Ӑна кашни кун улӑштараҫҫӗ, юлнӑ шӗвеке каялла фермӑна илсе каяҫҫӗ. Унпа пӑрусене апатлантараҫҫӗ. Сӗте Тӑвай районӗнчен кӳрсе килеҫҫӗ. Сергей Ларионов ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кунта ферма туса лартнӑ. Ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ӑратлӑ ӗнесем кӳрсе килнӗ. Паян кунта сӑвакан ӗнесем 350 пуҫ. Фермӑра ӗҫлекенсем кашни выльӑх пирки каласа пама пултараҫҫӗ. Хӑҫан ҫуралнӑ, мӗнле чирсемпе чирленӗ, мӗн чухлӗ сӗт парать. Ӗнесен мӑйӗнчен ятарлӑ чип ҫакнӑ. Вӑл мӗн пур информацие компьютера вырнаҫтарать. Техника чирлӗ ӗнене сӑвӑма ямасть. Ҫак ӗҫе дояркӑсем те витӗм кӳреймеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ ӗне ҫиллине ҫуса аппаратпа ҫыхӑнтарасси ҫеҫ. Малалла йӑлтах автомат тӑвать. Сӗт молокопровод тӑрӑх холодильнике каять, ӑна чарма пулмасть, ҫавӑнпа шыв, типӗ сӗт е урӑх хатӗр хушма май ҫук. Сӑмах май, сӗт пӑрӑхӗсене, холодильнике, танксене сӑвӑм хыҫҫӑн тата сӗт яриччен ятарлӑ хутӑшсемпе ҫӑваҫҫӗ. Халӗ сӗте молокомат танкӗсене куҫарса хулана илсе каймалли ҫеҫ юлать. Унччен пахалӑхне тӗрӗслемелле. Клевер-2 аппарат пур пирӗн, ҫавӑнпа сӗте тӗрлӗ критерипе тӗрӗслетпӗр. Жирность пӑхатпӑр, плотность пӑхатпӑр и белок пӑхатпӑр. Халь сунӑ сӗтӗн жирностӗ 300 те 56 ларчӗ, белокӗ 300 те 02, плотностӗ 27 те 7 ларчӗ. Ку нормӑпа тоже высший сорта ларать. Компьютер молокоматри сӗт пахалӑхне ҫеҫ мар, ӑна мӗнле илсе ҫитернине те хак парать. Сӗт ноль тулли те пӗрре вуннӑмӗш градус ӑшӑнсан та автомат йышӑнмӗ. Ҫапла майпа паян хула ҫыннисем те экологи енчен таса, тутлӑхлӑ тата хутӑштарман сӗт ӗҫме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов, Николай Яковлев.